Kamagi pale sempajangnge nasa iro pacau ka paccia pajang. Uppanna nasa pajang sempajangnge. Ka mate pi. Nasa wae tapatu nasa cairo je nasa pacauki assesso. Wenni-wenni, subuh-subuh. Kena ka magi pale de tacau manre. Niga merekki dalle, macammu makkeda Puang Allah Ta'ala. Iyanatu yampengngi suroki massempajang bekka lima sesso siwenni, apa de to nengka nappettu pappedallena Puangnge. Pernahkah Bapak pikir tentang nikmat Allah? Makanya tau de nassempajang tu, tu tidak isal. Tau de nisseng alena tu, tau de nassempajang tu. Wih, la mupineddingi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de nengka napettu, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." De gaga pappenyameng kecuali pole maneng Puang Allah Ta'ala. Iyaro ko to maccarita sini tu macam begare, intinna sebenarnya Isra wal Mi'raj itu aga lo iyarengngi Nabitta patarimayangngi, iyanaritu sempajang. Iya, ini sempajangngewe sebenarnya okko mopi ri lalenna wettanna indo'ta, sebenarnya massempajang memang itu, nappaki massu. Saya cerita salah seorang dokter ahli radiologi. Makkeda iyaro dottoro'e, tungke-tungke engka makkunrai mattampu ustaz, uparessa koe, upodanni iyaro to mattampu'e makkeda, ammekkoki cinampe di. Iye, nasaba naseng melo'i batte ko masigi, Masjid Agung. Dekat rumahnya dari Masjid Agung Sidrap. Ternyata siagani naseng makkunrai paressa ustaz, yakko bangngi tauwe okko Masjid Agung, saya lihat langsung itu anak di dalam kandungan ibu ini, begitu azan dikumandangkan, langsung anak itu berputar dan posisi sujud di dalam perut ibunya. Siagani naseng paressa assalebbangngi tauwe, maccenne iyaro ana'e lalenna wettanna indo'na ruparessae, langsung posisi sujud ketika azan dikumandangkan. Nah, iyanaro mabbere to hikmah lo ridi maneng makkeda sebenarnya marengkalinga memenni tu anana'e ketika berumur kandungan ibu 120 hari. Anak itu sudah mampu mendengar, Pak, dalam perut ibunya. Iya, 120 wenninna marengkalinga itu. Aina tu nengka werekkadanna sahabat makkeda, "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memenni anakta sebelum najaji. Pekko carana yampi anana'e sebelum jaji, termasuk saya selalu sampaikan, jangan masukkan barang haram pada perutta. Ini salah satu cara mendidik anak sebelum lahir, hindari hal-hal yang haram. Pada akhirnya iyaro matu anakta, yakko tuli wassele anu harangngi patamaiyangngi wettangnge, mpekkai wijae pole wassele anu harangnge. Yako jajiwi matu, degaga nulle pikkiriki kecuali hal-hal yang haram. Itulah ucapan Imamul Ghazali. Makanya de naweddikki herang sampai ada ibu-ibu antar anaknya ke pesantren. "Ustaz, mau ka kasi pindah anakku." "Dari mana, Bu?" "Kede saya dari pesantren ini, mau ka kasi pindah ke pesantren ta ini." Saya bilang, "Kenapa kasi pindah anaknya?" "Kedai asa setedde sandalakna." Asa setedde lipakna. De wisseng makkeda, siappasang di sandala ubaliangngi. Depa napaja manenna makkeda teddeng akko'na, teddeng akko'na, makkeda ka makkotokkoe. Makkeda ro ibu, "Oh, begitu juga di sini, Kak." Iye. Makkeda ro ibu, "Berarti kalau begitu, Ustaz, ada tuh pencuri, Kak?" Ada. Buktinya ada hilang. Makkeda ro ibu, "Diajar gaji anak-anak itu mencuri, Ustaz." Kok ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau naajar santri mau mencuri. Jadi kenapa boleh banyak pesantren, banyak pencurinya? Makkeda ka anak pencuri mito masuk di sini. Makkeda, maksudnya Ustaz, Kak, banyak orang, Pak, de nisseng alena minnau sebenarnya. Mega tau de nasedding alena minnau. Mabbalu ina kurangi metere'na 1 senti, sebenarnya itu mencuri, bukan hanya menipu, Pak. 100 mo pangelli kali 1 senti sama dengan 1 meter, Pak. Itu kalau 1 hari. Kalau 1 bulan berarti 30 meter baranna tetala, iyanaro wassele'na tapanreng wijita, bagaimana tidak mau jadi pencuri? Lisuki paresse maneng jama-jamatta iye. Iye, mattimbakki aja memenna. Lattoka ji miti pattimbangnge makuke magi na tengnga benni pida. Napa banta-banta perokina. Karena buca-buca manu passentere'e. Hati-hati. Saya tidak mengatakan semua begitu, tidak. Iya. Mammetere, makkolaki, nalang golana. Hati-hati ki. Iya maneng nawassele dipanrengi wijatta, sampai-sampai engka makkeda, "Ah, de ji tu nengka ninna anakku, de tu makkotu idi." Iya. Nasaba iyaro naseng alena lopi yala gaga naseng minnau, tidak. Laomi bawa bottingnge mala gore-gore de tillaui itu pancuri. Saya minta maaf, Ibu, di. Makanya istri saya itu kasih tahu, "Aja lalo mala gore-gore." Kede pekko ni ko narekki tau ka alena tasuru bawai. Aja nedi jujungi. Wai. Yillau moro matu narekki tau ijujung di madde majjallo manengngi bali bola kede karuhe. Benena ustaz e lagi mala gore-gore karu-karu. Kalau imarekki alena musuru bawai. Itu. Ini kadang dianggap biasa, Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman lebih kengke hadir ya. Nah, kembali kepada persoalan Bapak Ibu. Jadi, ale malebbina Nabitta sini tomatoa malebbi kengke hadir, paterimai yang ero sempajang ero, gangkanna okko mopi tu naseng ri lalenna wettanna indo'ta, sebenarnya kita sudah sholat. Bahkan ide to massu mita tajang sebelumna tiso kedoa Puang Allah Ta'ala. Tengkalinga madecengngi. Sininna iya engka makkukkuewe pura manengki tu sikado Puang Allah Ta'ala, siap jalankan perintah Allah, nappaki massu. Engka makkutana makkeda magi pale ustaz nengka lolos macceppi di nassempajang. Mereka sebenarnya apa? Pertama, salah pendidikan. Tidak dididik baik sama orang tuanya. Pada inya besar, tidak paham. Begitu tidak paham, tidak pernah merasakan nikmatnya sholat. Pada akhirnya tidak melaksanakan sholat. Padahal de'pa tu to jaji, siakadua memang ni Puang. Iya. De to massu pole kubuhe, sebelumna sikaduangi Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Missa moga puammu? Iye, usabbini, idi na puakku. Sesa nanre gurutta makkeda, "Lo mukoga massempajang?" Iye, loka massempajang. Iyanatu nengka anana malomo massu pole wettanna indo'na. Tapi yakko engka naseng anana ditanaiwi, siap laksanakan perintah Allah, terus de'gaga jawabanna, pada akhirnya iyanatu nengka anana mate laleng pettang. Kenapa? Tidak siap melaksanakan perintah Allah. Pekkoni pale ero ustaz jaji ero maloppo ni maga di sempajang. Saya dikatakan tadi itu salah pendidikan, Pak. Makanya tabe, saya minta maaf. Iya tu anak-anakta, Pak, melo ramalang to. Aja na jolo tapasse mappuasa. Aja na jolo tapasse mappuasa. Sempajanna jolo terjagangi. Muru auladakum bis shalah. Itu. Kalau manna je wita nateddu, oto ko manre subuh. De wella ko wajaju ko de moto manre subuh. Nateddu na napassai. Gangkanna natimpu matinro. Anre ko. Pura manre, oh matinro. Magi ni tasuro massempajang subuh jolo. Itu. Jadi aja na tapassaka jolo mappuasa, sempajanna jolo. Inilah yang sampai besar, tabe. Iyanaro ko engka anakta, anana e riolo, isuro mappuasa, irejjingeng mappuasa, de nairejjingeng massempajang, iyanatu lettu matoa, lettu matoa, rajin mappuasa, de nassempajang. Tabe gere, sapparengnga gere tau mappuasa de nassempajang. Mega tu. Biasa mo kiruntu, Pak. Makkeda mega. Tapi sappareka gere pappuasa de nassempajang, de nappuasa. Jarang, Pak, tau pun engka. Engka tomatoa utanai makkeda, "Kak, magi tosi idi warajiki mappuasa de tassempajang?" Makkeda, "He, iya puasa endi, iya nagenna siuleng cappui." Ka magi pale sempajangnge, nasa iro pacau ka paccia pajang. Uppanna nasa pajang sempajangnge. Ka mate pi. Nasa we, tapatu nasa cairu ji nasa pacauki assesso. Wenni-wenni, subuh-subuh. Kena ka magi pale de tacau manre. Niga mereki dalle, macammu makkeda Puang Allah Ta'ala. Iyanatu yampengngi suroki massempajang bekkalima sesso siwenni, apa de to nengka nappettu pappedallena Puangnge. Pernahkah Bapak pikir tentang nikmat Allah? Makanya tau de nassempajang tu tidak isal. Tau de nisseng alena tu, tau de nassempajang tu. Wih, la mupineddingi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de nengka nappettu, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." De gaga pappenyameng kecuali pole maneng Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta Sanusi Baco almarhum, bennengnge engka masina ipake rekengngi pappenyamenna Puangnge. Masolangngi masinae, depa nacappu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala taddekeng. Begitu banyak. Jawabannya dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Bennengnge engka melo kireke-rekengi pappedallena Puang Allah Ta'ala, de mulle rekengi. Ini luar biasa. Makanya lisuki pada mannawa-nawa. Ya kongka tasiji selletta, amureta, neneta, ambota, anakta de nassempajang, podanni makkeda kau itu tidak isal sama Allah. Pada yaseng de. De missengngi alemu ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa engka tongatto makkuke witae, iya ko punggawana je mubbi we ceppa paga. Tapi ko Puangnge goraiwi de nalao. Ih. Biasa moga kita, Pak. Saya minta maaf. Aka engka ko yobbi ko Pak Bupati, namo Pak Camat. Ko yobbi ko Pak Bupati siap ko. To, punggawata mo bikin. Kalau Pak Babinsa ditelepon sama komandannya selalu bilang, "Siap, Komandan, cocok." Iya. Tapi terkadang yase'na komandangnge mubbiki aja temmangkalingai. Padahal Puang Allah Ta'ala goreki secara lahiriah, yang panggil itu muazzin. Hayya 'alas shalah. Weh, sempajang. Hayya 'alas shalah. Puang Allah Ta'ala mobbiki itu. Masa punggawata mobbiki cepat, masiga, dega yaseng, pulo panni nasa ko Puang, ko punggawata mobbiki. Magi pada ko Puang Allah Ta'ala mobbiki de talao? Makkeda ko naseng punggawata matanaki, la ilaha illallah. Manengka tau matana ko punggawa, de na matana ko Puang Allah Ta'ala. Ternyata ditelusuri, ditelusuri, magi na mega tau matana yokko punggawana lokko Puang Allah Ta'ala, makkeda yokko pabberena tau nita mua, pabberena Puang de naitai. De memang matana, pak de mitai. Tuh. Makanya tabe saya minta maaf. Ada guru saya namanya Profesor Doktor Muin Salim, waktu saya kuliah di S2. Beliau bilang begini, "Siapa yang ingin mudah melaksanakan ibadah, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan." Ini luar biasa. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa caranya? Apa tipsnya? Makkeda gurutta nomor siddi, iya ko to millo doang, iya ko to millo doang, aja gaga jolo tillau kecuali, "Eh, Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku." Ijolo tillau. Monripi tillau pangelli gadde, pangelli bene, monripi. Itu. Itu dulu yang diminta, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iya ko natarima Puang Allah Ta'ala parelluletta, de gaga pakkasiwiang marejji tapagau. Jangankan sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan, Bapak Ibu. Iyanatu yampengngi sikenna itu tabe. Kalau kita sholat, ada doa duduk di antara dua sujud. Apa kita baca? Rabbighfirli warhamni, Pak. Yang pertama kita minta itu warhamni, katobaki jolo to. Seddi to agguruang iya ko to melo millau doang ri Puang Allah Ta'ala, tobaki jolo, paccingi jolo aleta, tobaki nappaki mangillau. Makanya duduk di antara sujud ini doanya, "Rabbighfirli warhamni." Tobaki jolo, apa makkeda, "Eh, Puang, pammaseta kasi, eh." Itu, amaseika kasi, Puang. Ini penting, makanya makkeda gurutta, jangan dulu ada yang diminta kecuali minta supaya dirahmati dalam hal ibadah. Saya sering cerita kejadian ini dan saya saksikan langsung. Engka tau uruntu seddi masigi, Pak, leppakka massempajang Isa. Engka tau madde manenni jamaah e kasi, madde manenni, tapi alalena nappai massu, nassudenrengeng poncinna massu. Ini tinggal tulang ini. Nassudenrengeng kasi ajena massu lokoro pintue. Sampai di luar, engka tomatoa koro makkunrai pasangi sandala'na, nappa nasio. Sempat saya tanya itu ibu, "Ibu, magi tasio sandala'na?" Makkedai, "Taddenna indi, ko de usio i apa, ko de gaga naseng appona matu jempui makkalolo lettu bolae." Jadi makkedaka, "Siattaunni umuru'na iye?" Makkeda, "Ko de tassala nak naseng kurang lebih 140." Saya sempat pikir, utangnga si watakkalena, ka, "Ih, wedding memang pabbuku-buku meni, Bu, tassudenrengeng urina massu, terima komi, massu lettu kero saliweng." Makkedaka, "Turi lao ke masigi e?" Makkedai, "De nella ina, macai iko ko boleh massempajang. Iya ko loi massempajang loro, itu siap memang sampai Isya." De mettona nalisu. Jadi ko lo massempajang loro, natajang assara, mangaribi, Isya. Ka ko subui, nasa tette eppa na engkani ko masigi. Woi, takkajanna ka tette eppa engka minni ko masigi. Engka mato tau serru matanna, maloppo tau na maka gala, yawana ingatna monro masigi. De nita masigi. Ah, aga iye. Saya minta maaf, Pak. Magi nawedding terjadi seperti itu? Ini riaseng mamasei Puangnge ri lalenna pakkasiwianna. Sebenarnya kita melihatnya sedih, tapi bagi mereka itulah yang terbaik baginya. Ini riaseng mamasei Puang. Makanya ko engka tau iruntu mabela bolana, rajin lo masigi, aja mupusing, mamasei Puang Allah Ta'ala. Sementara engka tau kasi macawe bolana, de nengka narita ko masigi, de gaga pammasena Puang Allah Ta'ala, aja natapusing. Itu. Itu intinya. Makanya makkeda gurutta, mintalah ini, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah, warhamni," amaseika kasi Puang. Itu yang pertama. Apa iko dega pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak, degaga wedding jama-jama kejadian. Degaga. Iya. Saya bisa tiba di sini karena pammasena Puang itu. Walaupun tantangannya luar biasa. Iya. Segalanya. Saya bisa menyaksikan ibu-ibu yang hadir itu karena rahmatnya Allah. Ibu-ibu pun juga bisa melihat saya. Wih, pammasena Puang Allah Ta'ala tu, Bu. Teita mokka gaje. Teita mua. Detto na maloppo taita. Salah pakkita kitu. Itu karena rahmatnya Allah. Pammasena Puangnge, Pak. Jangankan okko lino, surga pun tak dapat masuk kalau bukan dengan rahmatnya Allah. Nah, tabe, makanya iya ko tollo massempajang aja mulellungi appalanna, tapi lellungi pammasena Puang. Iya ko pammasena Puangnge talellung lo massempajang, pammasena to Puangnge matu mantaraki tama suruga pammasena. Sampai ada orang beribadah 450 tahun. 450 taung makkasiwiang umat sebelum Muhammad. Iya. Permintaannya hanya dua. "Ya Allah, wafatkanlah saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Makkeda Nabitta lalenna siddi riwaya, maccurita ero, makkeda iyana matu atanna Puangnge, itarimai paddoanna pada akhirnya wafat dalam keadaan sujud dan dibangkitkan dalam keadaan sujud. Begitu nanti di akhirat, yolli malaika'e, "Eh, malaikatku, jemput ini hambaku, masukkan surga karena rahmatku." Maka datanglah malaikat menjemputnya. Dimintaki masuk surga karena rahmatnya Allah. Hamba ini mengatakan, "Saya mau masuk surga karena ibadahku." Meloka naseng tama suruga, tapi nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De'na cocok. Kau masuk surga karena rahmatku." Masih dia mengatakan, "Ya Allah, saya mau masuk surga karena ibadahku." Ditanya oleh Allah, "Berapa tahun kau beribadah?" "450 tahun, ya Allah." "Taroni 450 tahun. Kita mau lihat." Cabui matanna seddi. Yalle matanna siwali. Baru ditimbang matanya dengan ibadahnya 450 tahun. Ternyata jauh lebih berat mata daripada ibadahnya 450 tahun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko pakkasiwiammu melo mupake tama suruga, seddimi mata warekko depa nasiangka pabbereko Puang Allah Ta'ala ko lino." Naseng Puang Allah Ta'ala. Seddi mata, Pak. Depa naseng nasiangka itu ibadahmu tu pada tu 50 tahun dibandingkan pabbereko ko lino. Makanya kalau kita masuk surga tidak cocok kalau hanya dengan ibadahmu, tapi harus dengan rahmatku. Bagaimana mendapatkan rahmat itu? Melalui dengan ibadah. Apa engka to salah paham? Makkeda ko makka itu sas aja, napa itu massempajang. Iya ko mamase Puang tama ka surga, de mutama. Makkeda manengka, makkeda ka, okko lagi lino de namaseiki Puangnge, buttina de tassempajang. Iko carana. Ini penting. Makanya tapakanjaki betul itu massempajang, Pak. Bukan saya mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Saya tidak mengatakan saya yang terbaik. Tapi itulah yang kita pelajari. Masing-masing kita perhatikan. Mudah-mudahan tapelolongi barakkana. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Dapat guru-guru taya. Makanja tibaca tapi namo tabaca yakko de tissengi bettuangenna. De tulle lolongi barakkana. Ikanja piro ibacana, isseng to bettuangenna, ilahi anta maksudi, idi mi wakkattai Puang, tania laingnge. Tania ponggawaku, tania Pak Bupati, tania niga, tania niga. Idi mi wakkattai Puang, saya datang ke sini, idi wakkattai. Datang ke masjid. Wa ridhaka matlubi, riotami Puang uren, uren, uren. Riotami Puang, de tania laingnge. Iya, ko iya na yulle pattuju, Pak, insya Allah sini teman-teman lebih ke hadir. Jadi, tapala apa to? Tessa to betul kan? Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Ya, wa ridhaka matlubi. Insya Allah. Jadi, ya, ko massempajang kita, saya minta maaf dengan sangat. Aja mulellungi appalanna, tapi lellungi pammasena Puangnge. Iya, ko pammasena Puangnge talellung, mopekko beccu'na pakkasiwiangnge, insya Allah akan ada keikhlasan untuk melakukan. Terkadang kita memilih-milih ibadah, ko makkuiye maka matanre appalanna. Matanre appalanna de mulolongi riona Puangnge. Contoh, contoh saya kasih. Adakah ibu-ibu di sini, bapak-bapak sudah melakukan tidak tidur sebelum mendoakan tetangganya? Bu, telodongemo bali bolata koloki matinro. Au. Engka mo millau doangekki kapang makkedami tennapodo sojo. Apa masiriati menre dalle da bali bolana. Nellau doangeng mi sojo. Kalau mau dipikir, Bapak bilang ini diambil waktu, tapi tabe saya minta maaf. Kalau saya tidak apa-apa, saya bicara, sampaikan. Saya tidak tidur sebelum mendoakan tetangga. Secapek apapun saya tiba di rumah, saya berusaha mendoakan tetangga, Pak Ustaz. Apa hikmahnya? Wellau doangngi bali bolaku, eh Puang, tarengnga adisi-disingeng awatangeng, upake makkasiwiang iya sekeluarga. Upake palettu agamata, Puang. Upake pajokka agamata, Puang. Upake murusu agamata, Puang. Setelah itu saya bilang, "Eh, Puang, tareng manette kasi adisi-disingeng petunjuk sininna bali bolaku napake makkasiwiang. De topa ga bali bolaku opodang lettu makkukkue." Makkeda tuli willau doangekki tu. Arerengi bale, lasu baleta kumanu ditu aga. Iya. Kenapa saya tidak sampaikan tetanggaku? Bisa saja mungkin saya terpancing ketika dia mengatakan, "Wih, menya-menya, masih sedih." Dia itu tak apa lagi makkeda, "Iya tu millau doangko." Gitu. Kenapa? Saya hanya berharap pada Allah, bukan berharap pada ini. Kalau saya berharap kepada tetanggaku, berapa sih pemberiannya? Tapi ketika saya berharap kepada Allah, lebih dari yang diharapkan akan datang. Setiap malam, mudah-mudahan sudah bisa dilakukan, Budi. Tapi hikmahna paling besar seddi ko jillo doangi bali bolae madeceng, mabelai siriati. Coba-coba nih. Mabela siriati itu, kutu jillo doang bali bolata madeceng, mabela siriati itu. Itu pemanya nakenna-kenna bali bolata dalle. Mariomi, oke, alhamdulillah kasina. Alena tosi nalalengi Puang ke dallena, alalengi japa sappa-sapparna. Tarengi kasi dalle Puang masawala, tillo doang meni bawanna magala na mabessa. Apa motu sogi ko makeddi de tu kata wata. Apa ko mabessa itu, ko engka bali bolata mabessa nasipoji-pojiki, subhanallah. Ih, melli motoro, idi de tulle melli motoro, helleng natellidi, helleng. Oh. Kalau lo sapo, kita lo pasakang paccueka, ketika helleng, kena kamu hellengku ke. Ih, cocok ni lo. Ko wedding elli mini dua, matuju toi. To? Macawe ramalangnge. Itu? Masih adakah ibu-ibu di sini tidak ada kulkasnya? Iya, ko engka bali bolata engka kulkasna, poda memang ni makkeda taroni ya mabbua ese. Sio memang ni 20. Pappiru mani okkoro, iya ko mateddai, talamai 10 Pung Aji. Wala te 10, cocok ladde itu nak jamani. Silele dalle itu. Tapi ko nonreki siriati, jangankan makkeda otona, mo pejjena de to tu lellepa ko nakennaki siriati. Na iya wita siriati makkukkewe, Pak, taniana, Pak, bali bola, tamani kantoro e. Tama toni assikolangnge siriati makkukke. Terkadang ada sekolah kita temukan guru-guru makkelompok-kelompok. Kenapa? Engka siriati di lalenna yo. Kantoro e makkelompok-kelompok tau e. Magi nasa engka siriati ralla di lalenna kantoro. Ini bahaya. Iya. Nah, saya lanjut kembali. Yang kedua, tabe. Tadi yang pertama, mintalah kepada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Yang kedua, siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah lakukan. Apa itu? Perbanyak mengingat nikmat Allah. Tabe, contoh. Poleki Makassar. De apa pata sempajang issa? Ndak. Okkoni tu monro rajinna sempajang issae ko lettuki bola tette seddi. Mappangewang malaikae. Makkeda malaikae, de tu petu sempajang, Pung Aji. Makkeda setangnge, ah, baja basi Pung Aji, matekkoko. Tapi coba gare tuda-tudaki nawa-nawai perjalananta. Saya teringat pernah tiba di rumah setengah 3, dari Merauke terus Makassar, singgah di Pangkep memberikan hikmah Isra Mi'raj, tiba di rumah setengah 3 di Massepe. Tapi saya berpikir, weh, depa kasi pura wa witri, depa tahajud, alhamdulillah. Begitu kita ingat perjalanan, weh, sukkuruka, tapalettuka kasi bolaku, nalutturaka bessi pole kega, pole kega. Si bisa tiba di rumah dengan mudah ambil air wudhu, berdiri untuk berterima kasih kepada Allah. Asal tuli mingngerangi pabberena Puangnge. Insya Allah, de namarejji tapagau parentana. Engka tau ulureng mappammula Penrang. Ulureng kasi. Terrini anakna kotoe, ternyata maliwaseng. Ringi anakku, pinung anakta, panre otti, panre besi kui, pokokna panre. Lettu di Pangkajenne, siapa aja berterima kasih. Terima kasih, nak, iye. Padahal de turun siaga nilainna, Pak, tapi karena merasa berat, de napaja berterima kasih. Lo nama de terima kasih, nak, iye. Tero, tau lino mi bantuki. Makanya ko tuli mingngerangi pabberena Puangnge, insya Allah de namarejji tapagau parentana. Weh, sukkuruka, Pak. Ko tollo jokka-jokka rumah sakit, Bu, tita tau itimpu pa nappa manre. Engka toro tau penno kabala wettanna. Diparessa jantunna. Engka to ripatokko, engka to yassioreng limanna. Kembali lagi kita berpikir, weh, sukkuru moka kasi pale Puang. Madisi-disi moka kasi, bolo-bolo mi kennaka, alhamdulillah. Ko tulle si mingngerang ero, insya Allah de namarejji tapagau parentana Puang Allah Ta'ala. Ini motivasi. Insya Allah. Tapi kapan na de tulle mingngerangi pabberena Puangnge, gangkana de tissengi pabberena Puangnge, gangkana de tamatana. Terkadang matana ki ko tolinoe, naiya ko Puang Allah Ta'ala. Makanya saya tidak menggurui. Kalau ada kasih ki barang, engka to mereki agaga. Apa yang pertama diucapkan, Bu, kalau ada orang kasih ki sesuatu? Mana kita terima kasih? Alhamdulillah jolo. Awe. Makkedaki jolo alhamdulillah. Terima kasih banyak, Puang Haji. Kenapa harus alhamdulillah dulu? Dikhawatirkan jangan sampai maladdekki matana okko tolinoe nokko Puang Allah Ta'ala. Ini sini tomatoa malebbiki ki hadirin. Iya, pada meto itu ko to majjanci. Loki gallo pasae Puang Haji, insya Allah nappa iye. Jangan iye dulu baru insya Allah. Hah? Coba periksa kalau ada yang saya pernah WA di sini. Iya, Pak Panitia yang undang saya. Kalau bagaimana Ustaz, siap jiki tanggal sekian? Insya Allah iye. Bukan iye dulu baru insya Allah. Meddangi Puang Allah Ta'ala tu ko makkedaki jolo iye, nappa ki makkeda insya Allah. Dia Pak Guru ki pato, macam mana mungkin tu kapang ma WA. Iya miro melo yatoro joro. Turi tingngerangi ji Puang Allah Ta'ala. Ih, mabbicara ki turi maco, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. We, madising ni gare Puang Haji. We, alhamdulillah kasi. Yanu tu barakkaki Puang, na madising to, turi maco ro. We, alhamdulillah, pammasena Puang, yanu tu kasi barakkaki Puang Haji. We, accana anakta, we, pammasena Puang itu kasi. Assowenni ka milo doang, awat tuan di bulanni ka suju kasi. Manganro-nganro ko Puang Allah Ta'ala Puang Haji. Alhamdulillah, engka toni guruna koro macca mana, guru koro, alhamdulillah. Iya mana ke podangi makkeda, "Wih, accana anakta nasadde metto gacco acini ko. Riolo metto ko na riolo. Nini na mopa." Wah. Wih, kanja'na seta Puang Haji na sai digacco kan di ko paggalu riolo mopa. Racu kanja metto pakai, de na mainga iya. Masuk engka lo kejadian makkotu ketena pammasena Puangnge. Oh. Makanya biasa urampe tengngana paggalungnge makkedaka, "Degaga paggalung mite asena mabbua." Niga paggalung koe? Niga napura mite asena mabbua? He, penrekana limanna. Buana mitu aseta tita. Aga maksudna ero, he? Napatudang-tudangi Puang Allah Ta'ala, napatinro-tinroki Puang ko bolata, napabbue aseta ko galungnge. Siaga je tataneng, siaga ise'na, siaga taduppa, pammasena Puangnge. Itu engka sahabatku luar biasa, Pak, ko mabbicara, padahal luar biasa sugirenna. Siaga galunna, lebbi 1000 hetto. Tenara tu sahabat, tena cerita iya. Datang maki ke Sidrap. Ko tama ki Sidrap takkutana, adakah orang di sini lebih 1 hektar, 1000 hektar sawahnya? Tama makkeda tauwe, engka, kuro bolana. Aga napodangnga. Makkedai Ustaz, to sukkuru naseng siaga bolata ko Pangkajenne, nakontrak tauwe. De nakkeda bolaku. Kedi siaga naseng bolata, alhamdulillah. Kontrak tauwe. Ketu naserro ku berretta, Ustaz, galutta. De nakkeda galukku. Naserro Ustaz ku berretta, ketu naseng ko Juppandang ro bolata. Wih. Ciddi bawang. Kede, de nakkeda bineta, apa binena memang. Kassale ko makkeda engka toro bineta, ko boleh kassalai. Apa ro siddi bawang makkeda beneku, tette ero. Bettuanna bacaku iyewe ko iritai eganna duina, de nakussara mabbicara, tuli maringerra ri Puang Allah Ta'ala. Terkadang de'pa nasiaga lebbi-lebbina dalle'na, wih, sembarang mi napodangi tauwe. Iya ko engka taruntu passempajang, makossara mabbicara, kurang ajara jokka-jokka ko yolona tauwe, pura massempajang ko masigi deni sama tabe-tabe massu, de'pa nabbarakka sempajang. De'pa. Naiya ko mabbarakkai sempajangnge, sujud'e, itulah makna simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tabe, saya perlu luruskan ini penjelasan guruta. Iya tu naseng simahum fi wujuhihim min asaris sujud, tania itu mabolongnge. To, mega mo je wita mabangga-bangga ko mabolong linrona. Oh, magampang ladde ko idi, Pak, jamaah ko, koloki, mo siulemmi, sujuki ba taggogoreng nappa tokkong. Tappa mabolong linrota. Tapi bukan itu yang dimaksud. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi jabhatin min asari sujud," berarti yang dimaksud di situ adalah jidat. Nah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi wujuhihim." Yasengnge wujuhihim, wajah mereka. Yasengnge wajah, tamai matae, tamai timue, tamai doccilie, iri yaseng wajah. Sehingga yako mabbarakka sempajanna tauwe, namo ile matanna manyameng to iya wasiduppa. Magai? Barakkana asari sujud. Iyako mabbarakka sujudna tauwe, sini tomatoa mu mabbicara maka to nyameng yengkalinga. Magai? Barakkana sempajangnge. Tapi yako engka passempajang kurang ajar mabbicara, tania apa? Engka to naruntu ya magukkewe ku pura massempajang, weh. Deje nisseng mattabe-tabe. Apa nasengngi massompa sitawe ko makkoi? Ada ku cella bahasa Indonesia nanya. Saya minta maaf. De'ga je misseng pahang yasengnge menghargai, menghormati, memuliakan sibawa menyembah. Masa makkui menyembah? Aga itu. Ini namanya memuliakan. Mattabeki adatta idi ero, ipakkoli mattae nappa ipabukku iye. Tabe pu, tabe. Nasessi menyembah ka. Menjadi ka menyembah makkue. Majjamaki gurutta cium tangan naseng menyembah. Mana kaje? Bedakan memuliakan, menyembah. Memuliakan, menghargai. Coba. Sininna tomatoa malebbi ke hadir. Kembali kepada persoalan. Jadi dua ye. Yako tulle moi, insya Allah mengerangi pabberena Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Pura makkoi koleta matana. Seterusnya sini tomatoa bingai tadi. Sempajangnge. Ko meloki mabbarakka sempajatta dari awal tadi saya sampaikan. Pakanjaki pajenneta. Ko majenneki aja tu maccurita. Mega to uruntu maccurita. Jadi curitana ko jennekangnge. Biasa lalo engka runtu maccurita nomoro, majjennei. Wah. Kaboga pa nomoro koe? Pajai, Pak, pajai, pajai. Pajai. Tapajai lalo, Pak, diga aga. Cappuki itu, cappuki. Na de mulle kale la cika mata. Sisemua la cika mata. Cina. Saya teringat dulu di kampung saya, Massepe, SD mopa, pakennai 27 juta. Kira-kira ko 27 juta wettuero, 200 juta lebih, wettuero, luar biasa. Bisa beli mobil sampai dua. Wettuero. Tapi apa yang terjadi? Berapa bulan saja. Ina dena lanro, dega nanre. Aka de mulle cawi la cika mata. Alako, alako, alako. Ini minta lawala no. Cappuni. Pajai, Pak, pajai dalam konsep Islam itu hukumnya haram. Igaga. Cappuki tu, udah memang ni. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbi ke hadere. Pakanjaki bateta majjenne. Iyasengnge makanja bate majjenne. Iyakko majjenneki baja sangadinna engka mamparaki aja tamacai, terutama di tomatoa-tomatoakki. Naseng eleni Pak Guru, macca mukka na iko. Puangnge naseng missengngi. Ih, iya tu Puangnge salah tuju nisseng maneng Puangnge, tapi de tu namparakki. Aga palena idi cama guru. Ide. Makanya, situ to bikin ki hadere engka masigi munri leppa massempajang issa. Makkeda imangnge, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Makanya tangkalinga buto. Iya ko tole nisseng mangaji na saheba ladde imangkuro. Tapi heba ladde salana. Jadi, wettuero pura sampai mangaribi, kasi deppeku poda ka, imangnge gero mappassempajang, makkeda iye. Keda ka, dega nengka ipoda-podang ero ahada. Makkeda pura mui podang ustaz, makkeda mi iko pale imang. Ih. Katoto tu imacai Pak Guru. Iye, aja mita apalagi ko loki mita biccu bangsa naku, de natulu magguru ko iya, Pak, biccu ka. Pak, ko to biccu je tu merommo kina pandang-pandang ente tau ibu poda memang. Engka ga biccu ko. Diga co biccu ka kapang. Marommo kita na pandang-pandang ente ko biccu ki. Iya, kalalo masigi pole wallupai massarubangnge. La ilaha illallah. Iyaro sibakku maloppoe mantarae ka ijempu tama. Engkana iya saliweng tapangala. Gili meni ro anggotana sekkegi ustazse. Makkeda panitia, "Oh, wakkuire ke tania iya karo saliwengngi." Saya teringat sekali itu kunia wakassiruntu ro anggotae ro, makkeda iya lalo kolluki maccaramu sa asserubeng laloki. Teni naseng. Deni takita. Pura tokko Madinah masiji e, habis asan menunggu iqamah, engka tau sideppe. Napodanga makkeda dari Indonesia, ka iye. Kede haji, ka iye haji. Kede haji apa? Ka haji plus. Nakkeda, "Apa usahata?" Wah, ati kuila napandangin tesi kasai. Mana kita plus, apa usahata bisa ki plus? Tahun 2015, Bapak Ibu, waktu itu. 120 juta waja plus wettuero. Ka tidak ada usahaku, Pak. Kenapa boleh bisa ki mudah katanya sudah bisa haji terus plus? Ka saya diminta mendampingi jamaah haji pengajian. Oh. Makkeda memang anak pandangin timi tukka nangi. Ada paling hebat kejadiannya. Saya diundang ceramah nasihat perkawinan. Jokkana ko yawana pestae, mabbici-bici tena sa anak-anak lo macceramah. Sekali tudakka, engkani Ibu Aji nasa, "Tabe ndi, cinampeni macceramah." Ka'bah pun nasa de, engkana lo nasa benena punggawae Ka'bah. Ero, menre na macceramah tidak sampai 10 menit. Tudanga engka pe mappabbici lisu. Kede mata cinampa mindi. Ke. Ase dinange Pung Aji makkeda cinampa ni. Keda, namo sijakko makkomuiro. Ka dena tojoi menre kinannoni. Kede de ipura tomi naseng di, ba, medde. Loni tudang koro. Engkani punni acara macai. Bayangkan Bapak Ibu hadir di bawah pesta ini. Yolo, Ustaz, kenapa sebentar sekali ceramah? Lamanya saya dulu hubungi ki memang supaya kita berharap di sini memberikan nasihat. Maka kita cinampa mi. Kata dampai kapung ajing kenangi makkeda cinampa ni. Nige ro makkeda, "Jallo kaka." De ukedo. Apa? Mita buka ko mallage tau e. Ya mana pesta. Jadi de ukedo-kedo ke. Ustaz, kege ya rumah jallo e. Pulang ya ro pulaki makkeda cinampa ni. Terpaksa kakak keru. Kada iya kan Ibu Haji, Kak, iye, nah saya tamu ji itu, Ustaz. Kenapa itu mau kita dengar? Saya tuan rumah di sini. Maka taddampai ka Pung Haji, de wisseng kasi. Bahasa matero punna acara, ke desa saya yang punya acara. Jadi ko tamu mi aja ni di mengatur. Poda mana kita, ibu-ibu e. Mo benena niga, aja ni di mengatur, tasolangi acarana tauwe. Pura mini tiau poda beneku makkeda, kolo-kolo botting aja ni di mappattajeng. Lettu ko iku maseka lisu. Aja mini ji talo ko makkiro. Saya kasih ibu sekalian. Karena saya khawatir, masa gidi adakku na teppa sa tau, makkeda mi tau, benena ustaz si mappattajeng. Coba. Aloki meringkalinga ceramah aja tu rita pacuku ijatta, idi na cuku. Na pacuku janna makkeda pakinita. Bettuanna paja ini. Magi tennedi na cuku makkue. Itu namanya menghargai orang. Kalau mau ki dihargai, belajarlah menghargai orang. Tapi kapan tidak bisa ki menghargai orang, Anda pun dihinakan orang. Saya minta maaf. Iya. Jadi, kembali kepada persoalan, tabe pakanjaki sempajatta. Pura majjenne, usahakan sholatnya tepat waktu. Kalau mau tepat waktu, datang ki di masjid. Kalau di rumah, kadang tepat waktu, kadang tidak. Saya minta maaf. Ya, kong kebiasaan makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Itu dulu. Hei, kalau ada yang bilang lebih afdal di rumah daripada di masjid, itu dulu. Kenapa? Tidak aman kampung wettuero. Makanya engka to hadis Nabitta makkeda, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangi makkunre-kunremu lo masigi. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak, tapi kondisi zaman yang tidak sama. Wettuero de na aman kampongnge, makkeda Nabitta, "Okkoni bolata, malebbi." Tapi aman kampongnge, hei, loni masigi. Apakah ibu pernah dilarang ke Masjidil Haram waktu ke Mekah? Tidak. Masjid Nabawi di Madinah? Tidak. Kenapa? Amangngi kampongnge. Laoki masigi, Bu, sidenre-denreki, sigande-gandeki beneta. Lakkaitta, makanja tu. Tu. Olli anakta lo masigi aga. Kalau mau dapat berkah yang luar biasa, datangki di masjid. Kenapa saya katakan? Allah sendiri mengakui, "Innama ya'muru masajidallah." Tiadalah orang, sesungguhnya tiada orang yang memakmurkan masjid kecuali siapa? Man amana billah, orang yang beriman kepada Allah. Makanya to engka itu lo masigi itu, ipannessai jallo makkeda to mateppe itu lo masigi. Yang kedua, ko to lo masigi, nappaki jokka-jokka makkeappalang memenni. He. Tamasiki masigi, salat tahiyatul masjid, degaga sempajang pappakaraja bola, degaga. Tapi pakaraja masigi luar biasa. Tamasiki masigi, iya nakama tauwe, iya na de takkedde nasalaiki imangnge. Attona aga tepat waktu. Massempajakki nabacai Pu Imang doang lampa, doang lampa to talolongeng ko de to tannomeng-nomeng. Iyami ko maddarekeki makkeda, "Ih, dega aya lampe na sinala." Katotu makmum napala metto bacana imangnge. Itu nasa aya andalanna sinala. Itu. Ah, saya minta maaf ini. Makanya timangnge aja nangka aya andalang. Toh. Puraki massempajang, apa dilakukan? Berzikir. Toh? Engka garo dallelena ko tu pura massempajang massikkiri, ayat Quran. "Fa iza qadaitumus shalah," ko pura ko massempajang, "fazkurullah," assikkiri ko, aringngerra ko ri Puang Allah Ta'ala, "qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Perintahna Puang Allah Ta'ala, degaga itu makkeda ko pura ko mabbere selleng, passui HP-mu, degaga. Ko pura ko mabbere selleng, eddeko, degaga. Tapi ko pura massempajang mabbere selleng, aringngerra ko, sikkiriko. Iyanatu pura manenni natoro anre gurutta. Pura manenni natoro anre gurutta itu. Iya ko engka makkukue jamaah bingung, kega na yangkalinga ustaz, makkeda iya tidak ada dalil, engka makkeda engka dalil, aja na mupusing. Niga gurutta pura ko Sengkangnge assadia Sengkang? Gurutta Saada panrita iyatu. Aga pura najama gurutta napo akkatenni massa panrita iyatu. Mitauki tama ranaka, lebbi pa gurutta tau na tama ranaka. Coba, jamaki pusing, insya Allah sini tomatoa malebbi engka de. Saya ingatkan selalu di mana-mana ini. Iya, seterusnya, puraki massempajang, massikkiri, di sini berdoa berjamaah, insya Allah. Wih, tabe, Bu, yang berdoa itu imam. Suro lagi imangnge millau doangekki nanraja. Apalagi kuni masigi puraki massempajang, tette'ni millau doang, accueni ko loki lolongeng barakka'na paddoangenna. To, maccueni, iya ko to millau doang, de pagguruki, Pak, Bapak, Ibu. Engka to ita mallau doang, pada ko makurang sare millau doang. Napa to pobambi limana keda, "Amin, amin, amin, amin." Aga itu ko mako, "Amin, amin, amin." Magi ni yakka limae. To, apa susahnya angkat tangan, Pak? Coba buka kitab itu, Subulus Salam. Napusidi Puang Allah Ta'ala. De natarima paddoanna atanna. Iya millau doang nakka limanna. Makanya dalam kumpulan hadis qudsi itu, farafa'a yadaihi, Nabi sendiri mengangkat kedua tangannya berdoa. Adakah peminta-minta di Makassar tidak angkat tangannya ketika minta uang? Puraki geruntu peminta-minta de nakka limanna. Kede, "Dita, Puang." Makko manengnge, "Dita, Puang." Terus, orang minta sama orang angkat tangan, kita ini orang minta sama Allah. Kena rejinna. Iya ko tu millau doang, pasti tettui limae. Engka ro garisina limatta, tite kere. Engka maneng mo garisina limatta. Kasih lurus itu. Ini penjelasan Ustadz Adi Hidayat, kasih lurus itu garisnya supaya ada keseimbangan. Yakkai. Aja tapabboko pakai. Amin. Fa idza sa'altumullah, yako melo doangi ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum, pangalo yasei, wala tas'aluhu bi zuhuri, aja pabbokoi. Tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum. Aja lalo tapalisu dua pala limatta sampai engkau mengusapkan di wajahmu. Engka makkuke mana, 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 mana. De nassapuang ko tappana nasaka bid'ah. Kenapa Kenapa harus mengusap pada wajah? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puangnge, ko to pura millau doang, okko pala limae. Ya sebongko tappata makkoro, pura si matu ero massempajaki millau doang to, majjama-jama siki to. Engka si makkeda, bid'ah. De'na senna wedding majjama ku laleng masigi, de'na kena jama-jama Nabitta. Coba buka hadisnya. Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, ketemu di mana pun, di masjid, luar masjid, di pasar. Itu yang dimaksud yaltaqiyani. Fayatasafahani. Majjama iya dua, illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla ayyatafarraqa, sampai massaranna itu te dua. Makanya Apalagi ko isappa bombe'ta. Makanya ko tollo masigi sappa bombe'e. Ko, ko. Purapi takabbere, nappaki maddeppe. Ko loke, de mukedo. Purapi takabbere, nappaki maddeppe sideppe, dena tu nakedo. Ko engkai niatta madeceng to, kede loka ji kasi majjama-jama. Tajengi ni matu pura mabbere selleng alena kiri, yamba idi kanan. Assalamualaikum sappo. Pada matoani tu, ah. Aja lalo ni tu siwada sappo, matoani mateki matu, mapperkaraki matu seri munri. Makkeda metteni je loe toe wadaki sappo, tapi engka toje bali bolaku makkeda aja lalo mewe ada. Makkeda ka ina tu yaseng provokator. Tapi maklum to matoa de sini sesengi provokator. Keda aga yaseng provokator, ada ku bicara ogina provokator tu sitammang lino. Dekama disengi. Iya kan kata tu napoji pallaga tau sitammang lino itu provokator. To melo mi siama-ama tu tollo masigi, aja tosi musappa sala-salae. Wih, nasappa bombe, napa masalah? De talolongi barakkana. Saya tidak, bos sekalian, heran juga kalau ada yang seperti ini. Apalagi bu, kutolong mabbere jama, tabe. Naterima mabbukkangeng tu apalagi Puang Allah Ta'ala, kutolong mabbere jama. Yasengnge mabbukkangeng, makkarungeng. Loka melli lase sikarung, makkeda pabbulu lase e, oh, poda memeng ni Ustaz, engka tu mapai kato bonya. Welli maneng sikarung bonya, macukko lo maneng. Makkotoni tu kutolong mabbere jama, ciceng minakka Puangnge appalanna. Engka kiru po paringngeranna, sanamo kiru wala to. Engka de namakanja bacana po, nasanamo de namakanja wala to. Nala maneng kanja'na tu kutolong mabbere jama. Ih, tapahani ga? Ih, mateki baja sangadie, makkeda tauwe we, mate pabbere jamae. Makkeda maneng pakkampongnge, isa suruga iya tu. Cau tongeng meni tu kasi napaja lo mabbere jama, isa suruga iya tu. Iya mana ko makkeda tauwe, cabana de namate, de natama masigi. Malake mana kasi, mi assempajangi. Makkeda pui mappikkuni pele carana, de apa nangka lo masigi? Assempajangi, tette iya assempajang, assala-salam, assempajangi. Ternyata ro pakkutana Pu Imam, pikkui cara millau doangi. Na de nangka lo masigi e. Alaku pola banni Puangnge makkeda engka itui. Magampang ladde paddoangenna tu makko itu, kede ketuhe. Idi mani Puang. Oh, kok balender idi mani. Aga pi pakanjaki, Bu? Tumaknina, baca-baca, pakanjaki maneng ro, Bu, ah? Paringeratta, yasengnge paringerang, tania itu yaseng paringerang mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng, tania itu yaseng khusyuk. Kenapa? De'gaga mullei. Niga na mulle ko papoli paringerangna, Pak? Cerita. De' na yulle mallupaiwi lino nasaba lino yonroi. Makanya yasengnge khusyuk, yako lessei pattujui. Lessesi pattujusi. Pak, mega toji rupanna ingerang ko to massempajang, weh. De' nengka na ingerang manu'e. Magi pura meni takabbere engka maneng manu'e. Pura meni matakabbere, kani iti'e, kani bembe'e. Ingerang ni beneta, materi to benena te ingerang. Wah. Ini selingkuh dalam sholat ini. Itulah setan. Iya, de'gaga mulle, Pak, palesse paringerangna de'gaga. 50% to sukkuru ko engka mulle pattuju paringerangna. Saya minta maaf. Iya, tapodang moka ko salai, Pak. Podang moka. Iya. Seterusnya yang terakhir. Amo makanja wettunna tuma'ninana, baca-bacana, parengngeranna, hati-hati yang satu. Apa itu? Hindari pantangan. Nakennaki asam urat, narekki pabbura dottoro'e, engka pabbura tanre ustaz e, hindari pantangan. To? Makkeda aga pantanganna? Aja tanre tello. Kala. Uleng maulu'i. Makkeda, upoda tomi. Aga pi nasalasse. Jadi, hindari pantangan. Jadi saya makan obatnya dokter, saya hindari pantangannya, alhamdulillah, sembuh, mabbarakka pabburae. Tapi narekki pabbura asam urat tu ditegerusu te manre lasse, de nabbarakka pabburana asam urat, nasaba tanre pantanganna. Puraki melo tengnga benni, moto ele marrumus, pantangannya salat. Puraki melo doang lo masigi, nalanggo lae, pantangannya salat. Sininna nacacce Puang Allah Taala, jempa ko meloki mabbarakka sempajatta. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.